channel Kita bikin slime dari clay. Slime-nya clay yang barusan beli guys. Itu bentar ya guys, ini claynya susah ini bukanya. Oke guys, ini aku sudah keluarin. Aku mau ini rame guys. Ini aku mau kasih air. Oke guys, ini slime-nya udah tadi aku kasih air ya, belum sempat ke video. Udah pas masih airnya udah belum sempat ke video. Ini kayak teksturnya kayak gini ya, lengket sumpah. Kayak lumayan cair gak apa-apa, nggak terserah kalian mau yang lumayan cair atau yang ini yang saya aja guys. Ini gak nyuruh siapa-siapa, ini ngawur sih, ini bisa sumpah kan. Oke guys, habis itu kita kasih sabun tadi itu aku aduk ya, sabun bata, gak usah diparut gak apa-apa. Aku aduk-aduk terus dulu ya. Oke guys, ini udah gumpal. Ini kita tinggal kasih shampoo. Nah, ini lumayan banyak aja, terserah kalian banyak atau dikit, terserah. Banget guys, ke atasan guys. Udah nggak apa-apa. Kamu lalu ya, kejadian. Baju ya, ada dia. Kita kasih air lagi. Ini satu. Apa kamu di sini? Ya banyak ada anak-anak mainan di rame males gua. Ini aku aduk dulu ya, kalau udah jadi aku video. Oke guys, ini slime-nya sudah jadi kita main sampo dikit aja. Enak banget benerannya, bohong. Oke, ini guys jadinya guys, enak banget sumpah. Tuh, kalian mau bikin slime apa lagi nih? Nih udah nih. Ini kan bahan-bahannya tuh cuma air sama sabun, sampo. Dadah guys, dadah. Sampai jumpa lagi, dadah.